bendiciones. Mi nombre es Katherine y hoy te voy a estar enseñando a realizar esta hermosa tarjetica de Navidad para que tus hijos puedan hacer su carta al Niño Jesús. Es una simple idea que yo les propongo a ustedes, así que no perdamos más tiempo y vamos a ello. Lo primero que vamos a necesitar va a ser una estrellita del color de tu preferencia, dos cartulinas de 7 centímetros por 21,5 centímetros, un cordón, yo lo puse rojo con blanco. También vamos a necesitar papel de seda verde, una hoja blanca, cartulina del color de tu preferencia, una tijera, un lápiz y silicón líquido. Lo primero que vamos a hacer es doblar nuestra cartulina por la mitad para hacer una marquita. Luego vamos a tomar esa punta y la vamos a doblar hasta la marca, y la otra punta también vamos a hacer lo mismo. Doblamos uno y doblamos el otro. Luego vamos a cortar nuestro margen aproximadamente de 1 centímetro de cada lado de nuestra hoja blanca, de esta manera. Si tú quieres, lo puedes marcar con un lápiz y luego cortarlo. Yo lo hice al ojo. Luego, con las marcas de nuestra cartulina, vamos a posicionar nuestra hoja blanca y lo vamos a marcar. Cuando ya lo tengamos listo, lo vamos a abrir y seguimos con pegarlo. Cuadramos muy bien de que quede bien parejito, sin arrugas y todo bien bonito. El color de la hoja y el color de la cartulina los pueden escoger ustedes, por supuesto. Yo solo les estoy dando una idea. Ahora vamos a tomar nuestras dos cartulinas, ¿ok? Y vamos a doblar aproximadamente 1 centímetro de cada lado. Esto es para que hagan nuestras pestañitas y se pueda adherir tranquilamente a nuestra tarjeta. De esta manera. Y ahora dibujamos nuestro arbolito y lo cortamos. Cuando ya lo hayamos cortado, pues vamos a medir bien que todo quede y calce perfectamente y lo pegamos. Lo pegamos muy bien para que no se nos salga ni quede todo chimbo. Ahora pegamos el otro lado. Y para que nuestro arbolito no quede levantado, pues vamos a pegar esta partecita del árbol muy bien. Y le colocamos unas piedritas encima para que no lo sostenga.
mientras continuamos con nuestra manualidad. Vamos a agarrar nuestra estrellita y la cortamos por la mitad y las pegamos, una de cada lado. Ahora agarramos nuestro papel de seda verde y empezamos a hacer unas bolitas. Ustedes pueden agarrar de varios colores y hacen sus bolitas y las ponen. Yo estoy haciendo una tarjeta reciclada de materiales que me han quedado de otras manualidades. Y ahora pegamos todas nuestras bolitas o las que quieran pegar en su arbolito. Aquí otra y aquí. Esto es opcional. Le pueden hacer 2 huequitos de cada lado como lo hice yo, o lo pueden hacer de un solo huequito de cada lado para así atarle este nudito y quede bien cerradita y bonita. La creatividad de ustedes es su límite. No se guíen totalmente de lo que yo estoy haciendo. Es simplemente un ejemplo o una guía que les estoy dando. Así quedaría, así se abriría. Yo les puse otras bolitas verde adentro de la tarjetica y le escribí una nota a ustedes. Si te gustó esta idea, recuerda dar dedito arriba, y si no te gustó también dale dedito arriba. Suscríbete, síguenos también por las redes sociales, aquí te las dejo, y también coméntame aquí abajito si te encantó, si te gustó, si no te gustó, si quieres aprender otras cosas, si no te sirvió o si te sirvió, pues coméntame. Y pues será hasta un próximo video. Bye.